Maka dari itu mau dibaca yang jelas ini surat. Apa kira-kira ini isi di dalamnya? Karena aku teh memang waktu tadi tanpa sengaja lagi jalan-jalan. Kenal kira-kira pada aku. Nih aku yang disebutnya Bang Bang Wali Warna. Bang Bang merupakan jiwa muda. Wali dia sejelek-jeleknya masih keturunan wali. Warna tadiannya hitam bisa jadi putih. Cuman kalau udah merah mah repot. Apalagi kalau udah boncos mah. Makanya dempulannya kudu banyak. Nyata langsung dibaca surat pada Bang Bang Wali Warna. Dilihat langsung isi dalam surat. Bacaannya model begini. Aku bakal baca yang jelas. Surat sayembara. Siapa-siapa yang bisa mengalahkan Bang Bang Sunting Rana bakal dikasih hadiah, yaitu perempuan yang namanya Dewi Sutiragen. Wah, kalau gitu meninggal kebenaran. Kalau dipikir-pikir pada udah sebab aku teh hidup udah lama. Apa sebab aku hidup udah lama teh? Di paribasanya hidup teh belum pernah ngerasain rumah tangga. Kalau bebasaan tukang gambang mah belum pernah namanya kawin sama wadona. Nah coba apa yang ditangisi? Oh begitu. Watir belum begitu datang teh kaget ngapa sama ini mukanya. Tapi sempat nyium kayaknya. Nah di lebay ini aku teh bakal ngikut sayembara. Nah di sini hitung-hitung kita nyari jodoh. Mudah-mudahan aja bisa kelaksana, aku bisa mengalahkan Bang Bang Sunting Rana. Ya wajar yang namanya hidup mah kapan harus ke rumah tangga, maka diadakan lelaki kayak bumi dan langit, salah dan benar lelaki dan perempuan. Ada lelaki wae nggak ada perempuan mah mau mentak jadi rame atuh alam. Makanya dari itu aku mau cari di mana adanya hati kebal. Kalian ikut sayembara yang bakal Kalau nggak salah kayaknya mah ini hampir-hampir. Tadi juga udah nanya. Sayembara begitu datang ini teh bener rame keadaan di Tamblah Suket. Tapi ini dilihatin dari jauh kayaknya mah nggak ada yang mampu ini ngelawan Bang Bang Sunting Rana. Maka dari itu aku bakal datang sampai ngadep ke Bang Bang. Mana gede amplopnya. Kayaknya mah duitnya rada banyak ini, di dalamnya tebel. Tebal ya. Tapi aku bakal membuka apa kira-kira yang ada di dalam. Mau dibaca surat sayembara. Siapa yang bisa ngalahin Bang Bang Sunting Rana bakal dikawinin sama Dewi Sutiragen. Kebenaran kalau gitu mah. Dasar anakku hidup belum punya bini. Makanya sekarang mau mengikut sayembara kali B ada jodoh sama Dewi Sutiragen. Nyai Neng Boto doain Kakang Wali Rupa. Tahu arti dari Wali Rupa? Kalau wali sejelek-jeleknya masih turunan perwali. Rupa tadinya rupanya tua berubah jadi muda. Tapi kalau tukang gendang mah bakalnya tua terus. Kumisnya udah putih banget di pikok. Asal nabu juga di pikok. Orang-orang mah pakai pikok yang mahal, ini mah saking kagaknya pakai sumir sepatu. Bore-bore ngarah hitam urun. Merek Kiwi ya. Mereknya si Kiwi. Kanca, biar nanti aku juga mau ikut sayembara, dan sebab masih ada lowongan yang diibaratkan orang kerja. Masih nerima siapa juga, Nyai mudah-mudahan. Raja Satria siapa sebenarnya sampean? Bukan sebenarnya. Maklum dah sebab baru ngeliat rada grogi. Coba jelasin siapa sampean, punya nama dan juga asal sampean dari mana. Bisa datang kemari kira-kira ada keperluan apa? Moal nantinya tuh aku datang kemari tiba memain doang. Nih kenalin diri aku Bang Bang Wali Warma. Aku teh Satria Sibar Pelawangan. Ngerti Sibar Pelawangan? Hidup sebatang kara tidak punya sanak maupun saudara. Jadi ibaratkan Satria pelantungan. Seperti kapas ke bawah angin, di mana jatuhnya di situ tempat tinggal kau. Datangnya kemari teh mau ngikut sayembara. Tuh. Mudah-mudahan aja ini teh sayembara masih ada lowongan, masih ngarepin jago sayembara. Ya kalau memang sampean bisa ngalahin ini Bang-Bang Sunting Rana, diterima ada sebab aturan sayembara di sini nggak mandang bulu. Mau yang kaya, yang susah, yang jelek, bodoh, pinter diterima asalkan kudu bisa ngalahin Bang-Bang Sunting Rana. Kala siang dikawinin siang, kala sore dikawinin sore, kala malam juga dikawinin malam. Sepeser tak biaya semua tanggung jawab dari tembelasukan. Beneran nggak perlu ngeluarin modal banyak. Kalau ke Tegalang Pudin teh yang penting menyiapin tenaganya aja. Udah pasti kapan bakal jadi adu. Berarti kalau gitu meninggal enak ada keringanan. Yaitu kira-kira sanggup atau tidak. Kalau memang sanggup bilang sanggup, tidak bilang tidak. Rajin tertawa, romannya girang bener. Di lebay ini mah udah pasti bakalnya sanggup. Jadi ibaratkan bebasaan mah maju udah deket, mundur jauh. Kalau sampai datang kemari, coba emang tujuannya pengen nyari wadonan nggak hasil mah percuma, percuma. Ibaratnya lagi usaha, namanya kita usaha mah jangan gampang menyerah, jangan putus asa, pendek hati kalau ke dalam kulit. Mudah-mudahan kalau memang kita yakin mah meureun. Jalan dari mana juga udah waktunya mah ketemu. Makanya kalau udah ada kelaksana tujuan apapun kita kudu banyak bersyukur teh seperti itu. Sama Yang Maha Kawasa. Jadi sekarang bagaimana maunya? Dami cara dami bertemu jalan. Bambang Sunting Rana menguji kemampuan Bambang Bambang. Berarti kalau gitu ini mungkin yang kudu kawin, yang kudu ngarumah tangga pada aku punya saudara kanca. Embok, empok, Dewi Sutiragen jodohnya kepada Bang-Bang Wali Warna. Kalau gitu aku bakal sampai ngadep pada Kanjeng. Bagaimana Bang Bang Sunting Rana? Udah ada yang bisa ngalahin Kanjeng Rama? Siapa? Orang tua pengen tahu kira-kira siapa itu teh yang ngalahin Bambang Sunting Rana. Coba jelasin di hadapan orang tua. Saya, Pak. Yang ngalahin kaula Bang Bang Wali Warna ama. Maka dari itu berarti udah ada kepastian jodoh pada Dewi Sutiragen. Ya udah, kalau memang bisa udah kejelasan seperti ini, ngapa nggak dibawa kemari? Bukan apa-apa, Kanjeng Rama teh pengen ngeliat kayak siapa potongan itu teh bakal calon lagi. Apa kira-kira mungkin potongannya kayak tukang bohong? Bukan. Enggak seperti itu atau kalau tukang bohong udah kayak tempayan. Apa mungkin kayak tukang penerus? Bukan, Kanjeng Ama. Kalau memang nggak ada yang model seperti itu, coba kawan ngadep. Nanti dipanggil. Dateng boro-boro ngucapin salam. Dari jauh udah kekewer, udah nandak, boro-boro ngehormatin mah sama calon mertua. Sembah sungkem. Ini merasanya memantu hampir mantu rada ceriwis. Elah dah. Kanjeng Rama nih calon mantu Kanjeng Rama. Udah tahu tadi juga udah diunjukin. Bang Bang Wali Warna, di mana adanya Dewi Sutiragen? Coba bawa kemari. Tenang, jangan khawatir. Nanti dipanggil. Bukan apa-apa, udah gak nahan. Udah rasanya ngebet. Dari tadi juga ibaratkan bisul mah. Udah sedangnya dekat sama pecah. Asa udah pecah juga, udah plong. Nyai, Nyai Putri Ama Dewi Sutiragen, coba. Ini yang bakal berjodoh pada Bapak Yang mana Kanjeng Ama? Coba kasih tahu pada kaula Dewi Sutiragen. Bukan apa-apa, nggak nahan pengen lihat laki apa ganteng apa jelek. Coba tolong unjukin, tolong unjukin. Nih, Bakal jadi calon laki Nyai itu udah katerima segala. Waktu tadi dijelaskan juga ini teh udah katerima bakal jadi calon mantu. Ya, kalau memang itu mungkin udah berjodoh pada kaula, apa boleh kaula dekat pada calon laki kaula? Boleh dekat mah, cuman kudu bisa jaga jarak, kudu bisa jaga jarak, dan sebab ini teh belum sah. Ya udah, itu mah gampang aman. Nyai bener nggak disangka ngeliat aslinya memanah montok, pantatnya gede, bibirnya manggis rengat, kakinya gunting padi, matanya upil bagong. Kupingnya kuping gajah. Mengkupingnya mah nggak ngebaplak. Coba tuh deketan sama kakak. Aduh, nggak boleh, Kakang, dah sebab belum esah kapan. Ya, kalau seumpama udah jadi laki bini mah meren pasti mau diapain juga boleh, jangan lagi deketin, di garot juga boleh. Kakang mah nggak biasa ngegarot, paling biasanya kakang mah tiba ngenyot. Coba akang enget eket. Nyai, Nyai itu teh bibi siapa itu teh? Ini sekarang mah udah jadi bibir kakang. Bibir oting mah bau comber. Yang namanya juga ngulur-ngulur waktu. Bagus oting naik ke panggung. Oleh ium, oleh ium. Ya nggak boleh. Kan tadi udah ngasih aturan orang tua ke anak. Nggak boleh dekat-dekat, kudu bisa jaga jarak. Egang uang, egang uang. Sebentar udah egang uang. Mendasar yang namanya Bang-Bang Wali Warna jadi orang laki rada ceriwis, biar kata nyopet-nyopet juga Dewi Sutiragen dicium. Coba eketan, eketan. Aduh, aku kakang mah ceriwis banget. Kecolongan sedikit, mana giginya nonton, ada nyelungar. Ini mah kalau dibiarin aja bisa jadi bahaya. Masuk dulu ya ini. Lama kelamaan teh tingkah lakunya bikin kagak bener. Calon mantu teh udah bikin parah. Sekarang begini, yang namanya hidup ngarumah tangga maka kapan bukan timbang sekedar sebentar, bukan memain. Kalau bisa mah biar dari masih muda sampai tua, seumur hidup. Menurut aturan ini di negeri Tambalasuka, wayahnya sekarang mah ini mantu kanjeng ama kudu diberatin. Maksudnya karena yang masih ikut sayembara masih ada, masih banyak yang ikut sayembara. Terpaksa ini anak teh bakal jadi palang dada untuk sementara. Maka dari itu sekarang mah puasa aja dulu udah 40 hari 40 malam. Lidi ibaratkan makan mah sebelum cukup 40 hari 40 malam mah jangan dimakan. Ditahan-tahan merasanya mampir gak kuat. Bawaannya kadang-kadang parah pada sakit. Ongkot tabungnya bertahan. Kalau gitu berarti bang ngeganggu. Yang punya rumah mau ngapain? Coba tetamu. Ada bahaya sana namu diramah balik. Alhamdulillah ada yang nemenin. Ciri sampai ke 40 hari 40 malam terpaksa satu hari teh bikin gembolan, bikin buntelan. Kalau buntelan ada 40 buntelan berarti ini udah cukup 40 hari 40 malam. Makan boleh dimakan, pakai boleh dipakai. Duh. Ada aja ini yang kira-kira. Bakalnya diri aku teh jadi lama ini. Padahal mah dari tadi juga sepanjang jalan mah udah ngancem. Obat mah apa lagi? Iya, udah macem-macem. Udah macem-macem obat, telur juga makan kuningan telur ada kali mah bangsa 100 biji. Urat madu habis 10. Saking nanti waktunya nganten baru teh yang sampai malu-malu. Iya, emang gua udah ngumpulin apa 20 dapet. Urat madu. Wayahnya sekarang mah kudu ngikut aturan ini di Tegal, di Tambela Suket. Ya baik kalau memang itu udah menjadi aturan dari Kanjeng Rama Kapal Bakar menunggu 40 hari 40 malam. Sekaligus bantu aman keberadaan di Tambela Suket hati-hati Katanya rame sayembara. Lah ini kene udah sepi. Tukang dagang udah kagak gitu. Iya, ada puas doang. Yang nonton sayembara udah pada balik. Berarti kalau gitu mau udah sedangnya pada bubar. Berhenti murut. Tapi itunya juga wayang ini mah kalau belum jam 5 mah belum berhenti. Mau ada yang nonton ke muka gak ke. Namanya ngono mah udah dibayar, ini mah belum namanya ini.